Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы, студияла Алина Садридинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскасы. Шанлы йылдар мәңге хәтердә. 22 июньдә хәтер һәм кайгы көненә арналган саралар үтте. Кала мәдәният һарайында мәктәпте уңышлы тамамлаучылар тәбрикләнде. 22 июнь ил тарихында иң кайгылы көндәрнең береһе булып уелып калган. Тап 1941 елдың 22 июнендә Бөек Ватан һугышы башланды. Безнең Ишембай ереннән 26 меңдән ашу якташыбыз туган ил сиктәрен хаклауга удатылды. Уларның кап яртыһы яу яланында торып калды. Хәтер һәм кайгы менән уртаклашу көнендә Бөек Ватан һугышында һәлак булган якташтарны искә алу сараһы үтте. Был хакта ентекләбрәк безнең киләһе сюжетта. Хәтер һәм кайгы көненә арналган митинг калабызның Еңел паркында башланып китте. Иртә менән олыһының да, кесеһенең дә ашыгуы бында мөһим сараның узуына ишара ине. Был көндә яу яланында батырларса һәлак булганнарны, тыл хезмәтсәннәрен, ватанды һаклау бурысын үтәп, үз гомерен курбан итүчеләрнең истәлегенә һәйкәлгә сәскәләр һалынды. Тантаналы саралар Геройдар аллеяһында дәвам итте. Һугышта һәлак булгандар 1 минутлык тынлык менән искә алынды. Аҙаҡ һәйкәлгә сәскә гөләмәләре һалынды. Байрам тантанаһында сығыш яһаусылары бөйөк еңеүгә тоз өлөш индереүсе якташтарыбыҙҙың батырлыҡтарын онотмаҫҡа өндәне. Һәр төбәктә шундай һәйкәл бар. Таштан йә мәрмәрҙән уйылған. Яуҙа кисеп, яуҙа йығылған. Һалдаттарҙың исеме уйылған. Кешеләр, баш эйегеҙ, һәйкәлдәр алдында. Баш эйегеҙ, һалдаттар алдында. Һугыш илебеҙгә ҡот-осҡос афәт алып килде. Ул осорҙағы йәш егет һәм ҡыҙҙар хәҙер сал сәсле әбей-бабайҙар. Күптәре арабыҙҙа юҡ инде. Ил азатлығы, яҡты киләсәк өсөн уларҙың күрһәткән ҡаһарманлығы мәңге онотолмаҫ. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Нуретдин Хисамитдинов ул көндәрҙе яҡшы хәтерләй. Минең служба 9 йылға сузылды. Курскиҙа, Буг йылғасы, Днепр йылғаларын үттек. Немесләргә кергәчендә йылғаларының исемнәре Одра, Золла, Эльба йылғаларын үттек. Шул сугышны Германияда бетердек, Берлиндә. Нык сугышны күрдек туганы. Әле инде хәзер Аллаға шөкер. Еле-еле йөрөсәм дә тыныч, рәхәт. Яшьләргә дөрөслек белән, тазалык белән яшасыннар, совесть белән. Ана шу. Самый главный. Мин үзем ана шулардан аерылмадым мына шу яшькә кадәр. Бөйек Ватан һугышы тарих биттәренә ҡанлы эҙҙәр менән яҙылған. Күгебеҙ киләсәктә аяҙ, тыныс булһын тип теләне митингыла ҡатнашыусылар. Алина Садридинова, Илһам Солтанов, яңылыҡтар сығарылышы. Ҡала мәҙәниәт һарайында мәктәпте яҡшы уңыштарға тамамлаусылар тәбрикләнде. Был фәнни-ғәмәли конференцияларҙа әүҙем ҡатнашып, уҡыу, спорт өлкәһендә айырым уңыштарға өлгәшкән уҡыусылар. Медал алыусы уҡыусыларҙың шатлыҡтары менән уртаҡлашырға уларҙың ата-әсәләре, яҡындары ла йыйылды. Тантаналы саранан беҙҙең киләһе яҙмабыҙ. Был байрамда уҡыу йылы дауамында ҡала райондың иң яҡшы тип танылыусы, юғары һөҙөмтәләргә өлгәшеүсе 62 сығарылыш уҡыусылары тәбрикләнде. Тантаналы рәүештә мәктәп, район олимпиадаларында, ижади конкурстарҙа, спорт ярыштарында үҙҙәрен күрһәткән уҡыусылар медалдар менән бүләкләнде. Был көндө сығарылыш уҡыусылары ла, уларҙың ата-әсәйҙәре һәм уҡытыусылары ла шатлыҡлы һәм шул уҡ ваҡытта тулҡынландырғыс мәл кисерҙе. Бөтә уҡытыусылар ниндәйҙер үҙенсә талантлы һәм улар ваҡыттарын бер ҡасан да йәләмәйҙәр. Улар уҡыусы өсөн һәр саҡ тырышалар һәм улар өсөн төп маҡсат булып тора ул уҡыусыға ниндәйҙер ҙур белем биреү. Улар ваҡытын бер ҡасан да йәләмәйҙәр. Мин
технический яктан үземде күрәм, шуңа мин нефтяной ягына барырга уйланым. Мин теләгән эштә эшләргә һәм үз эшемдә яратырга һәм яхшы кеше булырга теләйм. Киләсәктә сыгарылыш класс укучылары югары уку йортларына укырга инеп, белем алып, илебезгә, республикабызга кәрәкле белгечләр булырга теләй. Ә инде казаныштары, яулаган еңеүләре өчен укучылар иң тәүдә ата-әсәләренә, укытучыларына олы рәхмәтле. Мин медаль алганга бик шатмын. Әлбиттә, зур рәхмәтләремне ата-әсәемә һәм әлбиттә абзыема белдерим килә, укучыларыма, заводчыларга, директорларга. Улар безне гел поддерживать итеп торды. Медаль алусы укучыларның шатлыктарын уртаклашырга ата-әсәләре лә килде. Мәктәп йылдарын уңышлы тамамлаган кыз һәм улдары менән сикһез горурлыктарын белдерде улар. Игедәк малайларым быел укып беттеләр 11 класста 6 медальгә икеһелә. Без аның өчен бик шат. Улым хәзер Уфала угатуга 3нче курста бетә. Тоже ул яхшы укып чыкты ошол гимназияны. Хәзер менә уның юлы менән икеселәр барыр дип уйлайбыз. Бере үзе теләк белдерде угынтуга керәбез дип Эльмира. Икенче Илсаф ошол авызының юлы менән угатуга керергә уйлай инде. Шуңа без уйлайбыз, илгәле бик зур файда китерерләр алдагы тормышта дип ышанабыз. Сыгыш яһаусылар сыгарылыш класс укучыларына иң изге теләктәрен юлланы. Ак юлдар теләне, өлгәшелгән уңыштарда тукталып калмаска өндәне. Тулкынландыргыс йылы матур байрам сараһы концерт номерлары менән үрелеп барды. Сара һуңында медалга тамамлаусы сыгарылыш класс укучылары истәлеккә фотога төшеп, ышаныслы адымдар менән тере коридор аша үтте. Алина Садриддинова, Илназ Беккужин, Яңалыктар сыгарылышы. Ә хәзер республика хәбәрдәре тураһында. Бүген Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Корылтайның 54-нче ултырышында депутаттар Башкортстан Республикаһының дәүләт символикаһы тураһында Башкортстан Республикаһы законына үзгәрешләр индерү хакында закон проектын кабул итүдә катнашты. Проект дөйем белем бирү оешмалары биналарына Рәсәйнең дәүләт флагы кеүек үк Башкортстандың дәүләт флагын даими урынлаштыруды күз уңында тота. Бынан тыш республика флагын күтәрү яки куюдың башка осрактары тәкъдим ителә. Шул исәптән милек формаһының нинди булуына карамастан дөйем белем бирү оешмалары үткәргән күмәк саралар вакытында. Закон проектына ярашлы хәзер дөйем белем бирү оешмаларында уку елы башлануга һәм тамамлануга арналган тантаналы йыелыштарда, дәүләт һәм муниципаль байрамдарда, шулай ук һәйкәлләрдә, дәүләт байрамдарына арналган йыелыштарда асканда Башкортстандың дәүләт гимнын башкарырга кирәк. Башкортстанда урмандарды авиация ярдәмендә күзәтү башланды. Ул урман янгындары мониторингы өчен кирәк дип аңлаттылар Башкортстандың урман хуҗалыгы министрлыгында. Пилоттар 8 осыш башкарган һәм 6 янгын усагын асыклаган. Был мизгелгә дөйем озынлыгы 3000 сакрымдан ашыу 5 миллион гектар майданда бетәһе 6 маршрут расланган. Күбеһенсә юлһыз тау урман ерендә. Маршруттарның урман янгындарына, шулай ук һава торышына бәйле үзгәрүе ихтимал дип хәбәр иттеләр Башкортстанда урман янгындарын искәртү һәм һүндерү үзәгендә. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашкандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булыгыз.